es demasiado tarde para comenzar de nuevo con Dios. Prepara tu corazón, prepara tu mente para escucharnos muy atentamente en sintonía con Dios. Aquí escucharás la mejor música y las bellas alabanzas. La palabra de Dios. Responderemos a tus preguntas y dudas. Escucharás las mejores reflexiones. Conocerás más de los santos. Asimismo, noticias de la iglesia y comunicados de nuestra parroquia. En sintonía con Dios. Bienvenidos. La conducción, Padre Carlos Rafael Eslava Morales. En sintonía con Dios. Ancha kuyasqay cristiano masillay, kunan punchaw Diosninchikpa bendicionninwan kaykuchkanchik llapallanchik kuyasqaykuna kusikuywan Diosninchikta qayakuykusunchik. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi hinataq kachun. Oracionninchikta ruraykusunchik Diosninchikta qayakuspanchik kuyasqaykuna. Llapallanchik, a ver, qayakuypas kachkanchu, radiotata qayakaykamanchik chaskiykusunchik porque sorteomanmi yaykunanchik riki kachkan. A ver. Buenos días. Buenos días, Ave María Purísima, Padrecito. Sin pecado concebida. Radiotachu qayakamuchkanki. Radiotachu qayakamuchkanki. Radiotam papay qayakamuchkani. Sutichaykita willakamuy y mensajita willakamuy maymanta qayakamuchkanki. Maytam apaq. Sutichayki, mama? Padrecito, Alegania Mendoza, chaypi distrito Huancahuanca, anexo Patawasi papay kani, chaymanta qayakamuchkani papay. Alejandra. Alejandra. Suti apellido? Mendoza Taypi, papá. Alejandra. Mendoza Taypi, papay. Mendoza Taypi. Ya está. Churaykuninchikña sutichaykita sorteoman yaykunanpaq. Hawkallachu kachkankichik chaypi? Allinllam, papay, kachkaniku, qampas, papay. Cortakaramun kay qayakuy, sutinta churaykunchikña. Seguramente hermananchik saludakuyta munarqa, chaskiykusunchik saludunta y oracionta ruraykusunchik paywan kuska llapallanchik kay kunan punchaw viernes punchawpi kachkanchik, yuyarichkanchik San Francisco de Borja. Qallaykusunchik kay oracionwan. Ñuqa huchasapa llapatipaq Diospa qayllanpi confesakuni. Hinallataqmi qamkunapa qayllaykichikpipas kuyasqaykuna anchatam huchaykurqani yuyaywan, rimaywan, ruraywan, ima hayka ruranay mana huntachiwanpas. Huchaymi, huchaymi, ancha hatun huchaymi. Chayrayku mañakuni wiñay Virgen Santa Mariata, angelkunata, santokunata, qamkunatapas kuyasqaykuna Apunchik Diosta mañapuwanaykichikpaq. Dios Yayapan, Dios Churipan, Dios Espíritu Santopa sutinpi, hinataq kachun. Sapa viernes chayamutin kuyasqaykuna, yuyarinanchik Diosninchikta, qayakunanchik Diosninchikta, acto de contriciónta rurana, via crucista rurana y Diosninchikta riki qayakuna pampachawananchikpaq atispaqa confesionmanpas chayaykuna viernesnin punchawpi. Kunan yuyarichkanchik San Francisco de Borja santunchik chayaykamun kay historianwan yanapawananchikpaq kuyasqaykuna. Pitaq pay karqa San Francisco de Borja? Chayta qawaykusunchik sumaqllataña llapallanchik kuyasqaykuna. Kunan punchaw riki kachkanchik 3 de octubre. Kay 3 de octubrepi yuyariykusunchik San Francisco de Borja paymanta kuyasqaykuna. Desde niño Francisco de Borja creció rodeado de grandeza. Era bisnieto del Papa Alejandro VI por lado paterno y tenía sangre de Fernando el Católico por el materno, linajes de poder, de influencia, de lucha política. Kaypi nikuwachkanchik imayna kay santo chayaykamanchik San Francisco de Borja, abuelonkunapas kasqa papa. Papapas, ¿no? Familiayuqkunam karqa huk tiempopiqa, ¿no? Entonces, paypa abuelon, tatara abuelon kasqa Alejandro VI. Taytanmanta hamuq riki, ¿no? Borja, chay papa ayllu familia, familia Borja, papapa apellidontaq karqa, ¿no? Tenía sangre de Fernando el Católico, rey de España, ¿no? Rey de España. Fernando Católico por el lado materno. Y paypariki kayna yawarchan taytanmanta, iglesiapi llamkaq, ¿no? Papamanta y mamanmantañataq reina chayamurqariki chay Fernando Católico aylluntaq España lawmanta, ¿no? De influencia, ¿no? Así política, chayaykamun kay santunchik. A los 12 años ya servía de paje de Catalina, hermana del emperador Carlos V. Chayaykunchik chay emperador hatun emperador karqariki España, Alemania chaypi kuyasqaykuna Carlos V paytapas yuyariykunchik, ¿no? Kay santupa vidanta yuyarikuspa. Hermanampa paje imaninantaq chay paje kayna reinakunata princesakunata riki acompañaqku qharipas warmipas, ¿no? Rarunpi riki yanapaq. Entonces kay warmachanmanta yanapasqa kay emperador Carlospa hermananta. Entraba en palacio con guardias, con carruajes, con eco de coronas y de diplomacia. ¿Ah? Warmachanmanta riki, ¿no? Emperadorpa rarunkunapi purikachaq, chayna guardiakunapa rarunpi puripaq carruajes chay tiempo riki kachkan. Kayna carrokunapas manaraq riki karqaraqchu, carruajes, ¿no? Caballokunapa aysasqan riki karqa y chaykunapi purillaq kay San Francisco de Borja. En la corte de Carlos V aprendió el arte de la política, del honor, de la pompa. Chay Carlos V pa, ¿no? Yachayninpi riki, ¿no? Chay corte, palacio, chaypi riki qawarqa imaynataq karqa política, imaynataq karqa honor, pompa, fastuosidad, ¿no? Emperadorpa wasinpiqa riki kakurqa añañin mikuy, añañin tusuy, añañin imapas, ya pachakunapas riki chaykunapa chawpinpi yacharqa San Francisco de Borja. Carlos V lo estimaba. Carlos V, emperador, payta riki kuyasqa. Imanasqa allin runa kaptin, allin yachayniyuq kaptin, allin humildawan yachakusqa San Francisco de Borja warmachanmanta, tayta maman riki kayna cristiano kaspa yachachirqa, allin kawsananpaq, allin yachananpaq y Carlos V qawasqa riki kay warmata allin kasqanta hinaspa riki chaypi qawarqa y chaymanta nombrarusqa Marqués de Llombay, lo hizo gentil hombre de la Casa de Borgoña. Lo puso en el servicio cercano de la emperatriz Isabel de Portugal. Francisco estaba allí entre reyes, emperadores, realiza. Chaqaya nombrarachikun pay kay Marqués de Lombay, ¿no? Chay en la Casa de Borgoña. Chaypi riki huk autoridadman qispichirqa kay emperador Carlos V. Chay reinopi yanapamunanpaq kuyasqaykuna. Pero en su alma ya resonaba algo distinto. Ver esos palacios, esos tronos, esas coronas, todo le parecía bello, pero frágil. O sea, sumaqta qawasqa, ¿no? Imayna kachkan kaypi kuyasqaykuna sumaqllaña riki wasikunapas llapa ima emperadorpaqa cucharankunapas, ¿no? Kayna qurimanta, qullqimanta sumaq yachakuy riki emperadorpa wasinpiqa kakurqa chay tiempo. Pero chaykunapis, chaykunapi ña pensasqaña, ¿no? Imayna cristiano runaqa riki mana chaywanqa wiñaypaqchu kawsanan. Y kay reflexionpas kachkan Marcos, Evangelio de San Marcos, capítulo 8, versículo 36. ¿Qué aprovecha al hombre si gana todo el mundo si su alma se pierde? Imatataq kay runa aprovechanman? Aunque kaynaña riquezanpas kan, pero almanta chinkarachinman. Entonces chay Santa Bibliatapas pay riqsisqa, chay riki meditacionmanpas yaykurqa pay. Cuando la emperatriz Isabel de Portugal murió en 1539, Francisco de Borja fue llamado por mandato del emperador Carlos V a acompañar el cortejo fúnebre. Y kaypi riki kuyasqaykuna chayamusqa, chayamusqa wañuy, wañuy kay, ¿no? Emperatriz Isabel de Portugal wañukurusqa año 1539. Yuyariykuy kuyasqaykuna 1517 chayta riki rikurimurqa Lutero iglesianchikta rakirurqa, ¿no? 523, 1523. Entonces chay tiempo yachasqa San Francisco de Borja. Entonces manamiki kayna llakillachu karqa iglesianchikpi, manam kayna rakikuyllachu, waqayllachu, divisionllachu karqa. Karqataqmi allin llamkaypas, allin santukunapas rikurimuwarqanchik. Huknin kachkaniki San Francisco de Borja. Yuyariykusunchik payta San Ignacio de Loyola, paykunariki yacharqaku chay Luteropa tiemponpi kayna iglesiapas rakikuptin. Kaypi wañukullasqa Isabel de Portugal año 1539. Y chayriki pay encargado kasqa Francisco de Borja santo yuyarisqanchik imayna kay reina wañukuptin acompañananpaq. Chay wañukuy kaptin riki reinakunataqa riki visitachiqku llaqtakunaman, no, visitakullaqku runakunapas, porque emperadorkuna, emperadorakuna allin kuyasqam karqaku chay tiempo, manam kunan tiempo autoridadninchik hinachu chiqnisqa karqaku. Imanasqa paykunaqa qawasqanchikman hina allin estudiakuq, allin preparakuq, allin llaqtakuna qawariq kawsakurqaku riki. Wakillankum karqa kayna autoritario dictadorkunapas, chayamurqamiki emperadorkunapas, mana Dios kuyaqkunaqa mana allinta llamkamurqakutaq, ¿no? Pero kay kachkan riki emperadores cristianos, reinas católicas, allinta riki llamkamurqaku, kuyasqa karqaku. Y chay Francisco de Borja, como encargado del acto fúnebre, payriki acompañarqa kay reinata wañukuptin. Tuvo el deber de abrir el féretro para verificar que el cuerpo era efectivamente el de la emperatriz. Entonces, pay encargado kasqa imapaq, kay cuerpon, santapa cuerpon qawananpaq. Ya tapasqa riki cajonpi purichimurqaku y pay encargado kasqa chay emperatriz qawananpaq, huk médico hinariki, ¿no? Chay tiempopas a veces engañokunapas karqa wañukuptinkupas, ¿no? Manam paychu, hukmi nispapas rimanakurqaku wañukuptinkupas karqamiki, ¿no? Traicionkuna ruray emperadorkunaqa manam facillachu yacharqariki. Y chaysi pay encargado kasqa qawananpaq, verificananpaq, cuerponchu manachu cuerpon, ¿no? Huktachu aparamunku nispariki tapurqaku. Y San Francisco de Borja chay cadaverman riki rirqa qawananpaq. Al ver el cadáver que estaba en corrupción, quedó inmóvil, con una impresión que le cambió la vida. Allí la perfección humana, la realeza, la belleza, todas aquellas apariencias se habían marchitado. Kaypis riki kuyasqaykuna kay Santo San Francisco de Borja kay reinata qawaykusqa Isabel si kasqa warmachanmanta chayamusqanmanta sumaq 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 warmi, chayriki hapisqa karqa kayna casarakunanpaqpas, ya, y kayna reinopipas riki, ¿no? Kayna allin warmikunaqa qayasqa karqa, suma sumaqsi kasqa pay, la mujer más bella de todo el mundo, Isabel. Entonces pay riki qawarqa sumaq warmi kasqanta, riqsirqa payqa riki, hinaspansi chaypi riki se quedó inmóvil niykuwachkanchik. Kayna qawaykuspas chaypi riki sayarayan, kayna piensaspa, reflexionaspa, hinaspa riki nisqa, ¿no? Imaynataq kay, ¿no? Sumaq warmiqa kaynata ñaqa ismurimun, ña qallaykamusqaña riki corrupción, wañukuptinchik chayna riki no cuerponchik riki kayna corrupcionman huchasapa cuerpoqa chayamun. Y chayta qawasqa pay. El emperador Carlos V en ese momento era para Borja una figura cercana, patrón, señor, amigo también en cierto grado. Pero ese episodio le mostró algo que ningún señor podía evitar, la muerte. Consciente de ello, Francisco pronunció la frase que marcaría su corazón para siempre. Nunca más serviré a un señor que se me va a morir. Kaypi frasenta niykamuwanchik, kay santokunapa frasenmi que no ñuqanchikta yanapamuwanchik, ¿ya? Nunca más serviré a un señor que se me pueda morir, nispa rimarikun. Manam kunanmantaqa ñuqaqa servisaqñachu, llamkasaqñachu kay runapa wañuynin kaptinqa. Kay runam wañuqlla kachkan. Y chaymantas riki qallaykamun riki kayna conversionin hina. Imayna pay piensarqa ñuqanchik kayna yachakuchkanchik allinlla, allinllata mikuspa, sumaq runakunalla, allin cuerponpas cuidasqa. Pero wañuruptinchik chayaramun, no, destrucción. Chayta qawasqa riki imayna kay reina sumaqcha kasqa, pero wañurutinqa manaña riki sumaqñachu karqa uyallanpas. Años después, cuando Borja ya había decidido minimizar sus obligaciones mundanas, buscar un camino espiritual más radical, hizo amistad, correspondencia y encuentros con Ignacio de Loyola, fundador de los jesuitas. Entonces, payriki piensasqa imayna kay cargunkunata saqiytaña. Ignacio kaypi tuparusqa huk santuantaq, ¿no? Ignacio de Loyola, San Ignacio de Loyola, chaymantapas rimarqanchikña. Lo admiraba como alma grande, con muchas renuncias por delante. Le escribían cartas que hablaban de obediencia, amor a Cristo, de no fijarse en los honores exteriores, sino en el servicio interior. Francisco, aún siendo duque, valoraba esos consejos, los meditaba. Kay santota riki uyarisqa, imayna kay santo rimarqa homiliatapas, reflexiontapas chayachisqa y chaytas uyarikuq pay, ¿no? Como meditacionta rurastin, consejokunata riki rurarqa kay sacerdote San Ignacio de Loyola paypas. Cuando Francisco llegó a Roma en 1550, 1581, fue recibido por Ignacio. Vestía todavía con atuendos nobiliarios, cortesanos, pomposos, pero pronto dejó todo eso y vistió la sotana de los jesuitas. Kaypi niykuwachkanchik kuyasqaykuna, imayna pay chay reinapa wañukusqanmanta punchaw manaña riki allinqa kawsarqañachu kay imperio ukupi. Y paypas casarakurusqas kayna 19 añoschayuqlla casarakurusqa, hinaspa churinkunapas kasqa pusaq kuyasqaykuna kay Francisco de Borja santonchikpa punchawninta yuyarichkanchik, ¿no? Y paypa churinkuna kasqa pusaqtaq. Y pero chaymanta tupasqaña kay San Ignacio de Loyola paywan riki, y chaqaya visitakusqa Romamanpas, chaypi riki chaskisqa San Ignacio de Loyola. Además, Borja no vivía aislado de poder secular. Carlos V lo usaba para encargos políticos en Cataluña como virrey. Virrey riki kasqa Cataluña, imayna ñuqanchikpas karqanchik, ¿no? Virreinato del Perú, España lawpi karqa riki rey, rey y kaypiñataq virrey llamkaq masin. Entonces Carlos V riki pay yanapasqa Francisco de Borja como virrey, maypitaq chay Cataluña, España lawpi riki, ¿no? Para gobernar, para defender territorios, para contener bandolerismo, para fortalecer puertos y defensas. Borja estaba en ese punto intermedio, noble al servicio del emperador, político activo, pero con un corazón que cada vez se inclinaba hacia lo eterno. Entonces, cargunkuna riki karqa sumaqllaña paypaqa, emperadorta yanapakurqa kay llaqtakunata riki aparirqa allinta. Su relación con escritores, nobles, embajadores, obispos, personajes de influencia, Lo hizo sin renunciar a la intimidad espiritual. Su diario, sus cartas a Ignacio, al sacerdote, a otros jesuitas muestran que hablaba de su alma, de su lucha interior. Entonces, kayriki tuparqa kayna politicokunawan, obispokunawan, embajadores, ¿no? Escritores. Tupasqariki payqa runakunawan, achka runakunawan, pero manas qunqaruqchu misaman riyta, manas qunqaruqchu su vida espiritual. Kuyasqaykuna, cartankunatapas apachikusqa sacerdotekunaman tapukullasqa pay, warmankunatapas apaqsi Santa Misaman sapa domingo, y chay Santa Misata uyarikuqku kayna allin matrimoniopi yachaspa kuyasqaykuna. Imañinmi chay kuyasqaykuna? Kay santukunapa vidanpi riki kachkan siempre Santa Biblia, kachkan Santa Misa, allin matrimonio qespichi, kachkan riki, no? Chaykunawanmi santukunapi riki chayamuchkan santuyayman, mana chayqa riki imawanman chayamunchikman. Chaymi radio uyariqkuna, cristiano masillay, mana cristianopas, asuykamuychik Santa Misaman, Santa Doctrinaman, ima fiesta espiritualmanpas, asuykamuychik kayna entierromanpas, kaqaya kay santunchik San Francisco de Borja kunan yuyarisqanchik chay entierropi, kayna wañukuqta qhawaspa, pay piensallasqa, manam kunanmantaqa servisaqñachu kay wañukuq runataqa, chinkaq runataqa, Diostañam servikusaq nispa piensallasqa riki. Y kachkantaq piensananchikpaq kay kay santopa piensasqan textos bíblicos chaykunapas riki, ¿no? Humillaos pues bajo la poderosa mano de Dios para que Él os exalte cuando fuere tiempo. Primera Pedro capítulo 5 versículo 6 chaypi taytanchikpa rimaynin chayaykamuwanchik humildadmanta, ¿no? Imayna kay Francisco de Borja kayna rey kachkaspapas humildadwan kawsakusqa, Santa Misaman rispa, santokunata tapukuspa, sacerdotekunata tapukuspa. Francisco vivió humillaciones propias, ver la muerte, dejar honores, renunciar al poder, pero lo hizo confiando en que Dios lo exaltaría a su debido tiempo, no con trono humano, sino con santidad y servicio. Bienaventurados los mansos, porque ellos heredarán la tierra. Mateo capítulo 5, versículo 5. Frente al orgullo de la corte, frente a la vanagloria del poder, Francisco aspiró a la mansedumbre, a la humildad. En esto reconocía que la verdadera herencia no está en títulos ni en riquezas, sino en la paz del espíritu. El principio de la sabiduría es adquirir sabiduría, y con todos tus bienes adquiere inteligencia. Chaypi kachkan Proverbios capítulo 4 versículo 7 chaypipas, ¿no? Maymantataq chay sabiduría hayaykamuwanchik, maypitaq chay sabiduría allin yachayta chaskiykuchwan, ¿no? Maypitaq, ¿no? Diosninchikpi miki. Borja fue formado joven con lógica, filosofía, estudiasqa filosofiata, ¿no? Lógica, letras, pay allin yachaysapa karqa riki. Pero más que eso adquirió sabiduría espiritual, inteligencia para discernir, para renunciar chay poderkunata saqisqa riki payqa, cargonkunata saqisqa. No os hagáis tesoros en la tierra donde la polilla, el orín corrompen, donde ladrones miman y hurtan, sino haceos tesoros en el cielo. Mateo capítulo 6, versículo 19, chaypi riki Jesusninchik llapallanchikta yuyaykachiwanchik kunanpas, ¿no? Amam kay pachapiqa rurankichu kay tesorokunata, qullqikunata, qurikunata. Kaypiqa rikurimunmi polilla, suwakuqkunapas, ¿no? Corrupción chayamuchkan. ¿Ah? Qamkunapa tesoroykichikqa kanqa hanaq pachapim. Chaymanmi mana yaykunchu suwapas, chinkanchu chay tesoro. Chaykunata hawallasqa Francisco de Borja. Él vio que los tesoros de la corte, de los títulos, las riquezas, se corrompen, que no duran ante la muerte. Por eso, tras ese momento del féretro, decidió invertir su vida en lo eterno. Kuyasqaykuna, kuyasqaykuna. Kay santonchikpa vidan kunan yuyarisqanchik San Francisco de Borja. Imayna, imayna, kunan chayaykachimuwanchik kuyasqaykuna. Kay vidallampi, kay vidallanpi pay sumaqta yachasqa kay emperadorpa wasin ukupi. No, pero piensasqa Diosninchikpi, Diosninchikta qayakusqa, kayna ayllunkunatapas yanapasqa. Entonces kuyasqaykuna ñuqanchikpas no cargoyuqpas kachkanchik, llapa imanchikpas kachkan, apu runapas kachkanki, ama chayman hapipakunkichu. Dios qayamuptikiqa saqinayki, kaqaya pay kasqa aylluyuq kuyasqaykuna. Aylluyuq kasqa, señoranta saqisqa, señoran wañukullasqam, no? Wañukullasqa señoranpas, manañariki kawsarqañachu señoranwan, sapallanña warmankunata qispichirqa pay. Pero kayna warmankuna hatunyaptin, warmankuna manañariki paytaqa necesitarqañachu. Hinaptin payñataq decisionta churasqariki, imayna pay kayna estudionta ruraspa, teologiata ruraspa, chayamusqariki imaman sacerdote kayman kuyasqaykuna. Chaymi wakinchikqa nichwanpas imaynatataq casado kachkaspa sacerdote kaymanqa chayamurqa nispapas, no? Tapukunchikmanpas, piensachwanpas. Wakin santokunaqa chaynam, no? Chaymi Jesusninchikpas riki qayakun, manachu Pedrotapas, paypas kasqa casado y Diosninchik qayaptin payta qatikurqa, saqirqa riki ayllunkunata. Masta mana yachaykunchikchu churin kasqanta, manachusmi kasqachu. Quizá chayllaraqpas casarakururqa, hinaptin riki Jesusninchik qayallarqa payta y pay riki lliwta saqispa Jesusninchikta qatikurqa kuyasqaykuna. Entonces chayta qawaykuchkanchik kunanpas, no? Kay Francisco de Borja qayasqa karqa sacerdote kananpaq saqisqa kay cargonkunata churinmansi saqiykusqa, churinpa sutiyuq kasqa huknin Carlos sutiyuq y paymansi saqiykusqa ya kay cargonkunata herenciata hina riki, no? Kaypi kachkan 8 hijos, sutin kasqa Carlos, Isabel, Juan, Álvaro, Juana, Fernando, Dorotea, Alonso. Entonces paykunariki karqa kay Francisco de Borja churinkuna chay corte chaypi clase nobleza. Entonces chaykunata saqisqa hinaspariki sacerdote kayman chayasqa kuyasqaykuna. Kaypi San Francisco de Borja, una vez duque de Gandía, virrey de Cataluña, consejero del emperador Carlos V, lo dejó todo. Y no es exagerado la vida que estamos comentando de que todo, dejó todo poder, lo entregó todo a Dios, sus tierras, sus títulos, su poder, incluso sus hijos los puso bajo tutela cuando murieron su esposa y su padre. Ya nada lo tenía en el mundo. Era el año 1546, a sus 36 años, aún era joven para su época, decidió entrar en la Compañía de Jesús, recién fundada por San Ignacio de Loyola. Entonces, kaypi riki lliwta saqispa pay pasakusqa kay religioso kananpaq kay Compañía de Jesús chayman kuyasqaykuna. Durante un tiempo vivió su preparación espiritual en secreto en su casa de Gandía con un pequeño grupo de jesuitas. Kaypi riki preparación en secreto, imaynataq chayqa? Kayna riki imayna criticacionpas kanmiki, no? Kayna iglesianchikman hamunku pi runakunapas, no? A veces iglesianpi karunchakusqa runakunapas, no? Kayna autoridadkunapas hinatin riki criticakunku, rimakunku, chaysi secretollapi pay, no? Kayna preparakusqa sacerdote kananpaq, kayna religioso kananpaq, jesuitakuna yanapasqa kikin San Ignacio de Loyola aconsejasqa, no? El propio Ignacio le aconsejó no hacer todavía pública su decisión. Amaraq willakuyraqchu, no? Ñuqallaykuraq yachasaqku qampa munasqaykita nispa yanapasqa kay santonchikpas San Ignacio de Loyola. En 1548 hizo los votos solemnes. En 1551 fue ordenado sacerdote en secreto en una pequeña capilla de Oñate, sin pompas, sin beatos, sin anuncios en la corte. Entonces, upallachalla estudiarusqa pay, upallachallataq, ¿no? Ordenaciontapas chaskirusqa, imanariki invitacionpas karqachu kay Santa Misa ordenakutin rinankupaqpas. Entonces, kikinku puralla kay secretopi hina sacerdote kayman chayamusqa pay, imaynan qamkunapas wakikichikqa kayna matrimoniotapas mañakunkichik en secreto nispa, ¿no? Qamkuna riki sapallaykichik matrimonio qespichiyta munankichik. A veces runakuna mana criticawananchikpaq ya piensaykuspa, ¿no? A veces fiestakunatapas mañakuwanchik paykuna, entonces ñuqanchik riki ima sacramentomanpas chayaykuchkanchik secretollapi. Diosninchik yachan riki sunqunchikta, vidanchikta, paypa gracian chaskiyqa riki kachkan, ¿no? Achka runawanpas, aslla runawanpas. Y kaqaya Francisco de Borja mana willakusqachu ayllunmanpas, ni churinkumanpas, ni llaqtamasinmanpas, imperiomanpas. Willakuptinkuchiki chayaykamunmanku karqa riki achkallaña ima regalopas chayaykamunman riki karqa achka achka. Francisco de Borja allin kuyasqa riki karqa, allin rey, allin virrey kasqa riki pay. Cristiano runaqa riki chayna kuyachikuqmi maypipas riki, ¿no? Wakchakunata siempre qawan, cristiano masinkunata riki allinta qawan. Y paysi kayna iglesiakunatapas ruramusqa riki, ¿no? Kayna virrey kaspa cristiano masinchikunapaq kayna monasteriokunatapas qespichimurqa, paykunapa llamkayninku sumaqllaña riki kachkan, kuyasqaykuna. Entonces chay qawaykuchkanchik, ¿no? Pay riki secretollapi sacerdote kayman chayamusqa. Qampas manapas casarakuyta munachkankichu, secretollapia casarakuriy o confirmaciontapas ruraruy secretollapi, hamuruychik iglesiata. Allinmi chay sacramento chaskiymi, gracia chaskiymi añañinqa. Manam runakunaman mikuchiychu, manam runakunaman fiesta ruraychu. Kaqay hatun humildawan huk virrey kachkaspa, autoridad kachkaspa, sacerdote kayman chayaykun secretollapi. Francisco, kay texto Evangelio San Lucas capítulo 9, versículo 23, chaypi niykuwachkanchik riki: Si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz cada día y sígame. Chayta riki paypas no hawaspa qatikullarqa Jesusninchikta kayna sacerdote kayninman chayananpaq. Francisco se negó a sí mismo como pocos. Un duque que había sido virrey, noble, casado con una dama de la nobleza, ahora se arrodillaba para dar la misa en humildad. Se convirtió en un padre espiritual para los pobres, para los nobles confundidos, para los estudiantes en formación. Entonces, kunanja llamkayta qallarimusqa kayna runakunata yanapastinña, kuyasqaykuna. Como sacerdote jesuita, Francisco no buscaba cargos, quería servir, no ser servido, pero pronto su santidad atrajo atención a los superiores. Ignacio lo hizo comisario de la Compañía de Jesús en España y Portugal, es decir, su representante. Kaypiriki achka religiosokunaña kasqa San Ignacio de Loyola paypa Compañía de Jesús qespichisqan religiosokuna, y chayriki achka mirakamusqaku llaqtakunapi, y paymi kayna elegirusqa kay Francisco de Borja musuq sacerdoteta imayna yanapamunanpaq España lawpi, Portugal lawman riki kachakullasqa. Visitaba comunidades, fundaba colegios. Kaypiriki Francisco de Borja imayna Papa Leonpas visitakusqa kayna superior kaspa purillarqa riki religiosokunata yanapastin, llaqtakunata yanapastin. Chaynataq visitakusqa comunidades, ¿no? Fundaba colegios, achka colegiokunatas pay fundaykamusqa. Kuyasqaykuna, kasqañas colegio riki más o menos 100. Y kay Francisco de Borja mirarachimusqa colegiokunata, más de 300 colegios en toda Europa de la Compañía de Jesús. Predicaba con fuerza, pero con dureza. Se dice que su voz era suave, su presencia serena, pero sus palabras llegaban al corazón, llegaba al alma. Amaba enseñar el catecismo, sobre todo a los pobres. Era un gran confesor. Confesaba, enseñaba catecismo. Kaqayan kuyasqaykuna, ¿no? Kay santonchik yachachimusqa sumaqllataña kay runakunata, chaymi catecismotapas estudiananchik riki, ¿no? Diosninchik mas riqsinapaq. kallpanchakuspayá chaykunata qespichisunchik. Os daré pastores según mi corazón, que os apacentará con ciencia y con inteligencia. Chaymi libro de Jeremías, capítulo 3, versículo 15, niykuwachkanchik, imayna Diosninchikqa manam qunqamuwanchikchu, chayaykachimuchkanmi pastorkunata, kamachikuq runakunata iglesianchikpi llamkaykamuchkan, paykunataya uyariykusunchik. Francisco era pastor, tenía ciencia, hombre culto, noble, educado, yacharqa riki sumaqta payqa llapa imata, pero sobre todo tenía un corazón humilde, vivía, ¿no? Seguía el ejemplo de Cristo y todo lo hacía por Jesús. A sus antiguos conocidos de la corte los impactaba. Entonces, chay compañeronkuna kay imperiopi yachaqkuna riki qawarqaku kayna vidanta hinantin riki chay reflexionachiq kay vidanpas. ¿Cómo es posible que este mismo hombre que almorzaba con el emperador ahora comía con mendigos, escuchaba pecadores, se vestía como un leproso, se vestía como un hombre, pachampas karqa riki suma sumaq imperio ukupiqa, kunanñataq pachakurun kay religioso pachawan, corriente pachawan nispa qawasqaku paykuna. Imaynataq kay reinakunawan reykunawan mikuqa kunan wakchakunawanña mikuchkan nispa piensallasqaku runakunapas. Francisco no quería títulos ni reconocimientos, rechazó ser cardenal, papapas qayasqa cardenal kananpaq. Rechazó cargos políticos, eclesiásticos, achka kutita. Cuando alguien le preguntaba por qué había cambiado una vida de palacio por una vida de pobre, respondía con una sonrisa y en silencio. Simplemente decía: ¿de qué le sirve al hombre ganar el mundo entero si pierde su alma? A pesar de su humildad, los papas lo conocían y le buscaban. El Papa Julius Julio III lo conoció y aprobó personalmente su ingreso en la Compañía de Jesús. El Papa Pablo IV lo trató con cierta distancia al principio por política interna, pero luego lo valoró. El Papa Pío V, santo también, San Pío V, lo tuvo en gran estima personal. Incluso cuando murió San Ignacio de Loyola en 1556, San Francisco de Borja fue elegido el tercer general de la Compañía de Jesús en 1565, después de la muerte del segundo general Diego Lainez. Ejerció el cargo hasta su muerte en 1572. Entonces, kaypi 1565 hasta 1572, kuyasqaykuna, kay superior general kasqariki de la Compañía de Jesús. Fundó más de 300 colegios, fortaleció las misiones en América y en Asia. Chay tiempotaqsi kay Perú llaqtamanpas chayaykamusqaku Compañía de Jesús religiosokuna, chaytapas chayaykachimurqa San Francisco de Borja, santo yuyarisqanchik. Chaynam santokuna kallpanchamuwanchik llapallanchikta kuyasqaykuna, tiemponchik pasarunña, Diosninchikwan kuskañayá yachasunchik maypipas llapatipa Diospa bendiciones. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi, hinataq kachun. Paqarin punchaw yuyariykuchkasunchik San Francisco de Asís. Chaypaq yaparik parakamuychik, tiempochata hurqamuychik, Dios munaptinqa hawaykuchkasunchik San Francisco de Asís, paypa sumaq sumaq santuriki chayaykamuwanchik, cristiano masillay. Llegamos a la parte final de tu programa En Sintonía con Dios. Has escuchado muy atentamente. Retornaremos con